jele. Dia pena bocok, dia pena jelek, dia pena dekil. Nanging penting ne jani hasil. Bandingan ken kamu main ngapa palu gede. Sing peduli ken misanan teken minonan. Ulah alo ngalih gawe man hasil gede. Sing peduli dia pin mekele gede. Beh, kene bokewa hidup di gumine. Yen suwon nepukan pipes, maka jang pelung matane. Sing pedulinya kemisan, nya keminon, apa buen pisago. Nya buen ngabo palu gede. Penteng sana, penteng sini, uluk-uluk sana, uluk-uluk sini. Kapan negara bisa maju? Sing nyak carai raga ngalegae, ya diastun suang peluh. Yang penting hasil, sing bener gitu tuh. Iya, pian awan. Mula saja buka anaknya matang. Tiang hidup mula setato kuangan. Bilang ngedagang setato tiang ngentukan. Makajang kedek mesurya pada ngewale. Oh jeneng ne jele, oh pedagang kere, jeneng ne cara lele. Aduh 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 dia pen jenenge jele. Nanging tiang sing taen kena jele. Dia pen bocok, dia pen jelek, dia pen dekil. Nanging penting ne jani hasil. Bandingan ken kamu main ngapa palu gede. Sing peduli ken misanan teken minonan. Ulah halo ngalih gawe man hasil gede. Sing peduli dia pin mekele gede. Oh pedagang Kere, lu mas kere bu. Niki kere muda-muda pak. Tanu mas kere pak. Kere berarti apa? Kere niko pak. Tanu mas kere pak. Weh, kan kere nenek. Mangan buyut tinggal 40. Ulas sanjan itu apa pada nonton. Maklum pak, yang orang kecil kali penghidupan. Tanu mas kere pak. Kere. Lu mas kere pak. Kere bu. Bu, mas kere bu. Niki kere muda-muda bu. Di piang ajalah tunang nepidan taen tiang saling tresnae rana tiang sing kelegan ken reramane merawat aneh tu sing nyidangan sapa dijaga mirip jani ade nongos daud pesan beli buin ketemu memadu tresna sisan tresnane belinya dia nerima tresnana dine mawali adi ingu paling kanane
sehidup beline. Kanyirne merawat ane tu sing nyidang sapa dijake mirip jani adi nongos dapat pesan beli buing ketemu memadu tresna. Dia nerima tresna nadine mawali adik ingu paling kanahe nganahang raga nadi yen sing ketemu ingu kanahe akar nyuklo brahmacari singkal nganten sehidup beline.
lain mirip Mulyanto adi sing daman rasa gengsi ngalaga gelan kulit sangat pengide balikin adi yen sing daman nyakiten hatin balik sangat pengide balikin adi yen sing daman nyakiten hatin balik. Hati belingat teken semaya kari kecuran di hatin beline merasa liang di ukudang beli papa masa depane ketekan ya danone andi adi sakti tresnane ragu nina kang batise tresna suci ane deku tangan jarana satria pangraka tresnane jani belingat teken semaya kari kesurat di hatin beline merasa liang di ukudang beli tresnane papa masa depane ketekan ya danone adi tadi saksi tresnane ragu nina kang batise tresna suci ane deku tangan jarana satria parakat
tresnane jani. Loh koma ingat ke ragan adi kapening beli. Loh komang Ariani ingat ke adika pening beli duga se iraga numa besikan memadu tresna saling kasih. Stone jani beli ngajadi tresnane tan sida keterusan beli nawang di haten adine nu ada tresna kapening beli. Loh komang Ariani sinah buen ketemu.
agama palasan yen mula jodoh sinah buen ketemu. Bersama nama helang raga tumuli beli sasat metakon pangidek beli pangada jawaban Yuli kembang gadis bali bok nelantang munirus kejagot lemah petang dadi piat tu sengida tiang mensapa di pradene Yuli samping beli sinarangan nyak siang sinar bulan di langite nalang lanaran kami luat naga di hati bali mogi ada buing galak ketemu diktu belilah karena godang isen kena beli tapi ning Yuli oh Yuli olah senda beli jagot lemah patang dadi piat sengidang yang mensapa di pradene Yuli samping beli sinarangan yang siang sinar bulan dalam melanaran kau liwat laga di hati bali mogi ada buinglah ketemu diktu belilah karena kadang isen karena
makarna